Meic guayna ta thuanc riu e. Ta kamei tuang video khou pu ruhna kanei zanc khatni kanei dak chanei zanc tei meic guayna kathai cham khou taloumei tei sei thu kumna kathai di khou. English khou sei thei Sunday, Monday twra aniu kum pai. Aniu ruina Sunday, Monday ramhmei thei ningthau ka le pa puak twmei rana hei aniu common swna kum sana the. Kumna sei khou rui thauna thu aniu Ruanglat khou ni sa chada khou twna Ruanglat tuang lat hei kumna sa ku datmei tuang the. Kumna Sunday ti hei neih nei twna kaw e. Monday ti hei ganv nei twna kaw e. Tuesday ti hei dih nei twna kaw e. Kumna Wednesday ti hei tingsan nei twna kaw e. Thursday ti hei banza nei twna kaw e. Kumna Friday ti hei kachaek nei twna kaw e. Kumna Saturday tei ruina tingku nei twna kum kawmei tuang the. Kumna na akhat dat khou ruina bu ruhna kanei zanc hei ni meic guayna kumna kathai cham dat khou. Bu ruhna kanei zanc tei kumna salou dat ni e. Aniu ni January, February na sa bammei ta sei khou rui thauna ramhmei ta mi tuang video clips khou aniu chu taw king tawloumei khou rui kahowna aniu lat hei sa chada khou na kumna karian dat nimei tuang the. Kumna January twna aniu ruina kawna bammei ta aniu tuang Ruanglat khou thu kumna chaga bu twna sa theina the. Kumna February tei ruina nu bu tu e, March tei ruina banrau bu, April tei ruina ginki bu, May tei ruina maliang bu, June tei ruina tunngai bu, July tei ruina duiluang bu twna kaw e. Kumna August tei ruina pukpha bu twna kaw e. September tei ruina loutai bu twna kaw e. Kumna October tei ruina kumna banchat bu twna kaw e. November tei ruina matui bu twna kaw e. Kumna December tei ruina ganv bu twna kaw e. Kumna mi lang hei the. Kumna aniu tuang akumh khou ruina bu guay zanc hei ramh thei chaga bu, ramhmei thei natnu bu, ramhmei thei heikumhmei tuang ginki bu or duiluang bu heikumhmei guay hei takumh khou ruina kaw patlou tuang cho, takumh khou ruina dualou tuang cho twmei ta thu kumna mathangc khou kumna explanation swloumei, aniu tuang thay howmei, aniu tuang scholar ruina kumna explanation swloumei tuang video clips ni kumna how chamlou puni. Aniu kanip dak hapta map dak ta bammei tuang khou zaeng sanei zanc hei Greekmei nunc guay rui, Hebrewsmei nunc guay ruina Greek tuang system khou kasiamlou tuang. Mei hei tui khou rui taibu pakang khou tingpuk khou thunaimei planet tuang system ramei thei galaxy khou nai bammei khou base sw lana kaniw guay hei tingmei nei bung zanc ni phuak e na. Kumna Hindumei nunc guay ni mei nunc thei ti layna Budhawar, Shukrawar hei tu kummei za guay tini. Hei ta planet zanc khou kaniw ni base sw sw tuang the. Kumna Ruangmei Literature Society rui nina taw kanip dak khou zaeng sanei naimei tuang zanc hei planet base sw khou twna kaphianna sanei zanc hei aniu phoulou the. Mei Ruangmei na ram mak khe, taw Hindi tuang, Devanagari tuang literature khou ni hei e kum swlou e. Ruina Greekmei nunc guay rui na mei tuang method tei kumna laalou e. Mei tuang kumna Ruangmei tuang tingmik zanc guay hei ni planet base swna phoulou the. Hei nam nam khou, ramei tei region khou bai baina kawmei nai e, Luangrangmei rui na bu zanc hei bai baina kawmei nai e, Luangbamei rui, Munuakmei rui tuangna kawmei nai e, Loktak Project area khou baina kawmei nai e, mi kaguay tei, Tamenglong nak thu tuang ni, Mukti tuang ni, Luangzang tuang ni, phungc guang kaduai lana seminar khat khou bu ruh kanei bu zanc hei phoulou the. Common swmei, common swmei, common swmei tei laa la twna bu zanc phou kei the. Kummei ganv khou July twna occasion mak tuang. Kumna aniu bu zanc phou keimei guay thu occasion khou phou kei the, kalang ngam khou ringhai, ramei thei nanu bu samei hei nanu ngai khou base sw the. Mei tei kumna loukei bu samei loukeimei hei ritual function e. Kumna mei ta tei base swna loukei bu twna phoulou the. Mei tei kumna maliang bu samei twna maliang ngai ngaimei ganv khou phoulou the. Maliang bu hu khou tei ginki bu twmei nai the. Ginki bu khou tei aniu tuang ritual occasion ginkimei ngai nai na, mi ngai khou ta base swna ginki bu twlou the, maliang ngai ta base swna maliang bu twlou the, ruina June ti hei twn kabungmei bu the twna, twn ngai naimei khou ta, mazang twn ngai bu twlou the. Kum kai bu kang July khou occasion mak ta, ritual occasion mak e, kumna khe natural tuang significance samei tu mei ganv khou ta dui than luang ngam thena July khou pat ta. Duina lau lau na lau kak tho tho nunc a se dui hei luang ngam mani the. Kum twna Duiluang bu twlou the. Duiluang bu hei tabui gay khou cho, tharam khou cho, lou tau project nai tu ni, tamei lou nai tu ni, ganv khat rammei thu Duiluang bu ta kawloumei nai na. List khang guang kaduimei ganv khou ta, kum twna Duiluang bu hei sa the twna, Duiluang bu twlou the. Mei tang thu, napthan tumei bu ta Pukpha bu twlou the. Kumna Lautaimei bu ta tei, Lautai bu twlou the. Lautai lui ta thu, Sakana kari the. Kumna mei tei, Lautai bu hei lui kan de, Banchat bu, Banchat kauhmei. Sakat the twmei khou chei nguan lana, Banchat kauhmei ganv khat nai na. Banchat hei kaulou kani ta thu, khwang ni hu dat nuh the, lim ni muan dat nuh the, ra ni gay dat nuh the. Mei hu ka thu thinglou ngammei na. Aniu tuang customary tuang practice ni. Mei dap khou hei, nanu bu luai kani thei, lau kai bu kari kauna, tau nap tu bu phou ha. Khat sini, khwang ni lim ni muan ni dat nuh mak khe. Nei the tu. Kumna, tau hei sakan patmei Banchat bu pat kani thu, Banchat ti thei, sakan thara pat the, twna kaulou kan thei, lim ni muan dat nuh the, khwang ni hu dat nuh the, lam lam dat nuh the, anything, festival tuang festive mood khou patmei guay tu ni, sw dat ngam nuh the. Kumna, mei tang hei, Matui bu thamei November ta the, Banchat bu ra October ta the, Matui bu khou hei, twna ganv tuang Matui, Matui samei twna ganv tuang, ngai daihmei feast of marriage ni, twna ganv khangchu luchu, lungc gaymei khangchu luchu rui, rang patmei ngai na, mei Matui, November khou hei sw the, kumna mei tei Matui bu twna ni follow the, kumna na, November tang the December pat the, December hei aniu ching ta thu ngai, ngai samei le December tei ngai e na, kumna mei tei kumlou the, hei tang ta thu, Chaga bu, Chaga bu twmei thu, aniu Luangba na thu kani thu ring ngai kau e, Chaga bu ti hei. Kumna Chaga ngai ngai the, Chaga bu khou. Tang nanu bu, twmei rui nanu, nanu guay ta kanu kuan rou na ni. Kara bu pey lam na na, tingkum ngai twni sa e. Mei tei ma ngai the nanu bu ta. Nanu ngai tang kani thei, Rongmei tuang tingkum luai the. Hei tang thu tingkum kathan na ta ban the, March khou rui. Mei tei the, lau kai bu ta the.